raja nami ma. Di hita na marhahamaranggi lumobi na sian huta. On ma nuaeng partingkian di hita. Idia, oke. Damang ma mangulu. Sesa tintin na tinopa ma, godang ma na di ruma. Songon on pe na boi tu hamu hami raja nami bani tingki on, sai Tuhanta Debata ma manatap sipasuna. Iya, betul. Iya. Sahat ma di hamu raja nami. Mauliate. Jadi songon i ma di raja ni amangboru nami Simarmata. Molo dos rohanta nian, jolo martangiang ma asa hupasahat hami angka na hombar tu dengke sinduludulu ni goar raja amangboru. Bah, dos roha. Dos roha hami laho pasahathon indahan na las dohot dengke simudurudur, asa sauduran hita tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. Dohot dengke sitiotio, asa tio panggabean, tio parhorasan antong jaloonta sian Amanta Martua Debata. Dohot dengke sahat, asa sahat na uli sahat na denggan di na ojak, i ma anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna, manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta i. Amangboru, asa tanda situatua i ma pasahatonnami, asa sititik na siompa, golanggolang pangarapna. Tarsongon i pe di amangborungku songon inang namborungku na boi pasahat hami, sai godang ma pinasuna. Nang di hela nang borunami, dohononnami ma hata situatua, asa parincak na gabe tu bundalhon sitadoan, arimuna do gabe molo denggan hamu masipaolooloan. Asa sahat solu sahat tu Tigaras. Nunga sahat hupasahat hami dengke na momo, dengke simudurudur, dengke sahat on tu joloan, sahat ma hamu gabe jala horas-horas. Mauliate ma amangboru. Jarak, jarak, jarak kita, jarak kita. Ia, on dengke tu boru nami na adong di Kisaran on. Adong. Ia. Sititi sigompa, godang pangarahutna. Ia marsadari on di bulan na denggan on, pangatungatungan ni roha sian Tuhanta marhite naposona. Sai anggiat ma antong rumah tangga na berbahagia hamu, hamu gabe na rohang mamora, sahat ma hamu tu na saur matua. Di las ni rohanami, diboan hami dison dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke horas, di atas ni pinggan pasu dohot indahan na las. Asa las antong rohamuna manjangkon hami, dohot manjangkon di haroroanami tulangmuna, na laho sipanganon dengke simudurudur on. Asa manguduhon anak do, manguduhon boru tu joloan ni ari on, boru, asa tio, asa tio ma antong paribanmuna, tio ma mata pencaharianmuna tu joloan ni ari on, tumpahon Amanta Martua Debata. Dengke horas, horas ma tumpahon Amanta Martua Debata. Songon na didok nami. Pinantikhon jujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka bere nami, sai tusi ma dalan pasaut. Tuan hata ma antong tu boru di ulaon, tuan anak tuan boru ma hamu, donganmuna sahat hamu tu na saur matua. Sahat ma solu sahat ni bolena tu Tigaras. Hupasahat hami dengke simudurudur. Dengke pala-pala ni. Sahat ma hita. Dengke pala-pala. Sahat ma hita. Horas ma, sahat ma hita. Oke. Tujuh. 10, 10. Boi hami Tuhan, ro tu bagas ni Ho balason ale Tuhan, i ma ale Tuhan, ahu mangulurhon anak dohot boru di huriam i, manjalo pamasumasuon sian bagas dolok i. Alani ale Tuhan, mangido hami saluhutna, asa hohom pamasumasuon hami saluhutna, tarlumobi ale Tuhan, na naeng membentuk keluarga baru nasida, Ho ma tongtong na mangaramoti nasida, ajari nasida ale Tuhan, asa tau nasida ale Tuhan, di holong pansalongan na dipasahat Ho tu nasida. Suang songon i ale Tuhan, sipanganon siinumon na dipatupa, asi ni roham i ale Tuhan, di dalan hasuhuton na naeng panganon nami ale Tuhan, songon goar ni pardagingon nami. Mangido hami tu adopanmu ale Tuhan, asa molo pasupasu sipanganon siinumon on, asa mangkorhon gogo na imbaru di hami, gabe boi hami ale Tuhan marsulangkat tu laut nami, tarlumobi ale Tuhan mamuji pasahathon goarmu. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, nang songon i hasuhuton na patupahon sipanganon ale Tuhan. Tongtong tambai nasida las ni roha, tongtong pasada roha ni nasida di bagas holong na sian Ho i. Palu nasida ale Tuhan, asa tongtong marlas ni roha nasida, marlas ni roha nasida ale Tuhan. Tuhan Debata nami, nang hami saluhutna ale Tuhan, huboto hami do, pardosa na godang do hami. Alani ale Tuhan, ro hami tu adopanmu, mangido hasesaan ni dosa, asa di molo sesa dosa panggasan nami ale Tuhan, asa tama hami gabe hahorasan ni pasupasu. Jalo boi ma tangiang nami on, di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Tong parumaen. Songon hata ni naposo nami, na laos songon nami tu hamu. Yang baca banget cerita. Jadi, on ma laporan nami. Barisan ini, boru pe dohot ibebere, Anggo borunta on, anggo borunta on di jolomuna, anggo boru Ibrahim do holongmuna. Jadi mauliate ma. Jadi adong do hata ni situatua mandok, hot pe jabu i hot martulang-tulang, boru ni pe bere anak bere, tong do boru ni tulang. Apalagi doli, asa mulai hita, i ma pe angka las ni roha di borunta dohot di beremuna, hami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo nami. Asa nuaeng pe di sinamot na hudok hujalo hami, asa nuaeng na tu hamu. Apala doli, hata ni situatua mandok, sipingkir siombaga, olat pangarahutna. Tarsongon dia do annon, hupasahat hami tu anak tingki marangkup i, ba, godang ma pinosi keras. Sahat hupasahat hami tingki marangkup tu hamu amang sidon, sahat ma hita gabe jala horas. Iya, ate, berapa sih semaluna, ate? Cuma kita mau ganti sebagai kota begini. Jadi, kami terpaksa dulu bukan terjenguk. Emang dari berdasarkan kami, emang di Barat. Jadi, terjenguk, mulai, kudu, kudu lingkungan, mau, upaya, mau. Jadi, terjadi secara umum kami, kalau kami semua itu, tidak orang Barat, terjenguk. Jadi, kami, Bapak, orang tua, mulai terjenguk, terjenguk kami. Ya, Pak. Oke, jadi baik, Bapak, hamu, anak bapak kita, kami sebagai tulang di bere nami so. Jadi, sebagai harapan nami, ate, Iya, betul, iya, bisa, bisa. Buat ini, ya, hami, dohonon nami ma hata natuatua. Tidak cuma ujung tepi-tepian, manang kuliah, manang lama dulu, sudah kurang. Saya tuh sih, mana. Nah, itu dulu. Ya, siap, siap, siap. Inang Wijang, Inang Wijang. Asik, asik, asik. Dison hubuat hami ulos na ganjang tartambu i. Tangiang nami ma baen sian taon na baru. Asa sai ganjang umur hamu sitorop pinompar, pasupasu ni Tuhanta pardenggan basa i. Asa sahat tu na solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat tu pasahat na tulus, na ganjang sitorop hamu. Sahat ma hamu gabe jala. Ulu ni ahu baru. On disorpi ma sada, ini ma sada. Disorpi, disorpi, disorpi. Ompung na do, disorpi. Iya. Masuk ma dongan tubu nami. Tinggal do i tutu ho, ulaonta di bagasan sadari on, i ma di raja ni pamoruon nami Simarmata. Asa dohonon nami ma amangboru, i ulaonta. Asa sipatua do, patima balik si boru. Debata do sude tua. Horas ma amangborungku, di parorot. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat tu pasahat hami ulos on tu hamu. Sahat ma hamu gabe jala horas-horas. Aduh. Anak boru, anak boru. Iya. Horas ma jala gabe tutu. Gabe jala horas. Olo. Jadi, ina ma. Ini yang menyampaikan tadi dapat terima firman dari Tuhan, dari gereja tadi, itu dapat menjadi bekal untuk hidup dunia. Jadi, itu, untuk Kristina, Saya ini bahasa Indonesia, untung-untungan bahasa Sunda. Jadi, saya Songon hami sude. Jadi pasahat hami ma ulos songon tanda las ni roha nami, supaya kalian mendapat berkat dari Tuhan. Just one word. Selamat berbahagia. Semoga Tuhan memberkati. Mari. Adong do parente misi? Adong do parente? Apa si hami amang asa marlas ni roha. nasida, atik mangulak pe simaromang, roha muna manjalo. Sai horas ma sian si horas ate. Di sipompa holong ni Tuhanta, holong sadia na pinasahat ni Tuhan, Tuhan ma na pinasahat ni Tuhan. Mauliate ma. Mauliate. Ala ro ma beta poete ho, asa tadi di bagasan tingki on, i ma na manjalo pasupasu, pardongan saripeon. Lae nami ho, di nami ho. Sian tuan Basibona, amang, jalo, amang. Mansai las rohanta, mansai tolong kepada kita. Jadi sian hami pengurus, molo sian anggaran dasar na tapatua i, di boru ni pasahaton ni Tuhan i ma ulos sitompa rambu, ulos apa. Jadi kita berdoa, adong do tong dikit suara. Manang songon dia pe uli-uli na naeng simarsurat tu bahu ni Tuhanta, las ma rohamuna. Jadi tu Tuhanta na pasahat do i. Nah, jadi di lae nami, boru nami, boru nami ma songon dia tua-tua, tu bana, tu sitodong, tu tua-tua. Tua na tua boru amuna, donganmuna ma tua. Sai. Di hamu ma nami anak boru. Songon ma di hamu apa. Jadi mauliate ma tu Tuhanta, i ma borunta na mamasu-masu sian Tuhanta, dari Tuhan na poso ni Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhanta. Baen ma na sian Tuhanta, jolo Tuhanta, songon i na jolo Tuhanta. Jadi di hamu, boru nami, boru nami. Tepet do holongku. Pada tepet sada, dua. Alai molo di dalam parmangan i, pada tepet sada, sada. Jadi selama hamu, boru dohot hela, di parmangan. Songon i ma hata tu boru dohot hela. Dan bapak tusi, dison pertama mulai kan hamu, ulos na ganjang sitorop rambu. Jadi sibolon ma dohot hata tu pamanang nami, umbolon. Songon didok na tua-tua do,